Arkadaşlar inanılmaz bir yer. Çok sevdim burayı. Bugün sizlerle birlikte yağmurun altında doğada hayatta kalmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki hep güneşli günlerde veya karlı havalarda doğada hayatta kalmıştım. Bugün yağmur yağarken evden dışarı çıktım ve dedim ki yağmurda kamp neden olmasın? Güzel bir yer bulduk görmüş olduğunuz gibi. Sizlerle birlikte yanımda getirmiş olduğum malzemelerle, tabii ki de çok bir malzemem yok. Sadece bir tane muşambam var arkadaşlar. Naylon poşetimiz var. Bayağı büyük. Onunla birlikte şu görmüş olduğunuz alana çadır yapmaya çalışacağım ve içine yapabilirsem soba yapacağım. Bir gece boyunca yağmur yağarken burada hayatta kalmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve yol kenarından da bir tane boru buldum. O boruyla birlikte baca yapmaya çalışacağım. Yani işimiz çok fazla var. O yüzden bir an önce işe başlamak istiyorum. Zaten yağmurda da ıslandım. Bu gibi durumlarda hayati durumunuz oluşmaması için çok fazla ıslanmamanız lazım ama yağmurun altındayız. Barınağımız yok. Hızlı olmam lazım. Yağmur hızlanmadan bir an önce barınağımı yapmak istiyorum. Bakın daha önce burada kamp yapanlar olmuş arkadaşlar. Odunlar var. Daha sonra şurada patatesler var. Görüldüğü üzere. Odun toplamama gerek yok diyeceğim de çok az. Odun da toplayacağım. Bir an önce şu şöminemi yapıp çadırımı kurmam gerekiyor. İnanılmaz ıslandım. Bayağı bir taş topladım. Yoruldum. Açım da. Ne yapacağım bilmiyorum. Umarım hastayım zaten. Umarım daha kötü hasta olmam. Böyle bir teneke var. Arkadaşlar şömine yapacağız ya, harç olarak da toprak kullanacağım. Toprağı da çam iğnelerinden yapacağım ki daha iyi tutsun. Bakalım, deneyeceğiz. Yağmur şiddetini arttırdı. Benim için de çok zor bir çekim oluyor. Ama yağmuru severiz. Daha bunun gibi 3-4 torba kum getirmem lazım ki güzel bir şömine yapabilelim. Bakın, hava akımı alması için şurayı şöyle kazacağım ki buradan hava gelsin ve üstüne de hemen yine şurada göstereyim. Teller buldum. Çok şanslıyım. Kaç tane var lan? 1, 2, 4 tane tel var arkadaşlar. Piknikçiler, mangalcılar buraya gelmişler ve bırakmışlar. Ben de buraya bahsettiğim şeyi kazıp telle üstünü örteceğim ve oradan inanılmaz güzel bir hava akımı geçecek. Şöminemiz rahat etsin. Biz rahat edelim gece. Çalışıyoruz abi. Zor. Yağmur da şiddetini bir arttırıyor, bir azaltıyor. Telimizi koyuyorum. Hop, bu şekilde arkadaşlar. Tam da hayal ettiğim gibi oldu. Tabii siz hayal edemiyorsunuz. Yaptığında göreceksiniz. Videoyu izlemeye devam edin. Biraz sesim kötü geliyor olabilir. Mikrofonun içine su kaçmış. İdare edin. Yağmur, ıslanıyoruz. Zor şartlar. Halime bir bak ya. Sabahtan beri çalışıyorum. Donuma kadar ıslandım. Donuma kadar ıslandım. Islanmaya da devam ediyoruz. Ama taşımızı topladık. Toprağımızı topladık. Yerimizi kazdık. Çalışıyoruz. Baksana ne kadar ıslandı. Resmen çamur olduk arkadaşlar ya. Manzaramız şu şekilde. Of. İnanılmaz güzel. Şimdi taşlarımızı örelim. Burası çok önemli kısım. Sıfır örmem lazım. Ve büyük taşlarla öreceğiz. İşin en meşakkatli kısmına geldik arkadaşlar. Şöyle toprağın ortasını açtım. Suyumuz var. Biraz daha açacağım. Ve kendimiz harç yapacağız.
Arkadaşlar çamura batacağız. Eller kirlenecek. İnanılmaz eğlenceli. Bakın şöyle çam iğneleri getirdim arkadaşlar. Bunları da aralarına katacağım ki daha iyi tutsun. Eğer bunu yapabilirsek sanırım YouTube Türkiye'de de bir ilk olacak. Daha önce böyle bir şey yapan hiç görmedim ben. Deniyoruz. Abi bunu yapacağız. Akşamda sobamızda yemeğimizi pişirirsek bizden mutlusu yok. Buraya böyle bir tel koydum. Yiyeceklerimi bunun üstünde yapacağım. Arkadaşlar su alta giriyor. Alta girmemesi için şöyle kapatacağım. Allah, sudan çıkmış balığa döndüm. Evet. Açılıyor. Bak. Şöyle bir delik oldu. Bunu biraz daha genişleteceğim. Yağmur çok şiddetini arttırdı ya. Islanıyoruz ama buna değiyor. Akşamleyin ziyafet var. Efsane oldu, efsane. Borumu diktim. Bakın şöminem şu şekilde oldu. Burada yemeğimi yapacağım. Hiçbir yere hava almayacak şekilde kapattım toprakla. Of. Bakalım çalışacak mı? Yağmur daha fazla ne kadar yağabilir bilmiyorum. Hastalanmazsak iyi. Ama şu görmüş olduğunuz şömine için her şey değdi arkadaşlar. Böyle kazıklara ihtiyacım vardı. Onları düzgün bir şekilde kesmeye çalışıyorum. Bir yandan da çok çamur oldu orası. Çam iğneleriyle zemin daha fazla su almasın diye gördüğünüz gibi zemini yükseltiyorum. Üç tane kazığımız. Arkadaşlar vallahi dondum ha. İnanılmaz dondum. Çok kötü bir durumdayım şu an ama işimize odaklanmamız lazım. 3 tane kazığımız hazır. Bunları şimdi yere çakacağım ve yanımda getirmiş olduğum naylon muşambayı çadır olarak yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi şöminemiz hazır. Uğraşıyoruz. Yağmurun altındayız. Videonun bu kısmında videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bakın sizler için yağmurun altında video çekiyorum. Zorlu şartlarda da doğada nasıl hayatta kalınır, ne gibi materyallerle barınak yapabilirsiniz, bunları size göstereceğim. Bakın yanımda hiçbir şey getirmeden bir tane şömine yaptım. Şimdi çadır yapacağız. Böyle böyle sizlere de gösterip öğretmeye çalışıyorum. Bir abone olun size zahmet.
şey söyleyeyim mi? İnanılmaz korkunç bir atmosfer oldu. Belki burada mahsur bile kalabilirim. Of, çok kötü. Kazığımızın yeri hazır. Bunu da buraya dikiyorum. Yanımda getirmiş olduğum, size dediğim naylon bu arkadaşlar. Şimdi bu naylonu açacağım ve orta yerini tespit edeceğim. Burası çadırımızın ortası olacak. Bunu çektikçe şimdi bunu da buraya bağlayacağım. Yavaş yavaş barınağımız oluyor. Sizlerle birlikte ben de ilk defa yapıyorum. Bu tarz videoların devamı gelecek. Merak ediyorum ne çıkacak. Vallahi bittik ya. Buradan bir içeri gideyim. Arkadaşlar. Vallahi oh be. Bayağı güzel olmuş. Sadece burasını yakmak kaldı. Burasını yaktıktan sonra var ya, keyfe keyif yapacağım. Arkadaşlar şurayı delmem lazım benim. Yanımda bir tane böyle boru almıştım. Çadırımız hazırlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı güzel oldu. Yani şu şekilde yağmur almıyor en azından. Odun toplamamız lazım. Gidelim biraz odun toplayalım. Ya şu görüntüyü size göstereceğim. Hani vallahi mahsur bile kalabiliriz. Bakar mısınız? Sis kapladı her yeri. Dağdayım. Yağmur var. 5 saatten beri üstüm ıslak. Titriyorum. Ve yağmur hiç durmadı, yani hiç. Acil odun toplayıp bu ıslak yerde yakmaya da çalışacağız. Oğlum var ya, umarım burada kurt murt yoktur. Tilki kesin vardır, domuz kesin vardır ama kurta denk gelirsek sıçarız. Öldüm dirildim. Şansıma bir yerde bayağı bir odun vardı arkadaşlar. Daha önce getirmişler sanırım. Onların hepsini topladım. Şimdi ateşi yakacağım. Bakın şöyle bir çıra var gördüğünüz gibi. Yanımda her zaman çıra taşırım. Bunu ince ince dilimleyeceğim. Evet. İşte bu kadar. Hadi. Yakmış bulunmaktayım. Hadi yan. Buraya atacağım. Allah'ım inşallah bacam görevini başarıyla yapar. Yoksa burası duman altı olacak ve bu video burada bitecek gibi. Bakın. Şu an çok kötü.
Yapamadık galiba. Yani hayır. Boğuluyorum. Arkadaşlar baca çalışıyor ama duman altı olduk, neden bilmiyorum. Neyi ters yaptık baba biz? Oh bakın, hani bacağım tütüyor aslında ama bir şeyi ters yaptık ve vallahi bir şey ters yaptık. İçerisi şu an duman altı. Burada kalamam, boğulurum. Baksana. Bu ne oğlum? Duman altı oldu her yer. Oo, gözü görmüyor. Bir şekilde hallettim ama inşallah gece burada mahsur kalmayız. Aracım biraz uzakta. Bir gece kalacağım burada ama. Şöyle bir şey daha söyleyeyim size. Umarım sesim geliyordur. Bakın görmüş olduğunuz dumanlar bu tarafa gidiyor. Ceyran yaptırdım ama duman her zaman üste gider, yukarıya gider. Mesela atıyorum yangınlarda da itfaiyeciler bunu daha iyi bilir. Mesela yangın çıktı binanızda. Her zaman sürüne gitmeniz gerekiyor. Çünkü yerde oksijen daha fazladır. Havaya karbon monoksit yükselir ve nefes alırken boğulursunuz arkadaşlar. Bu yüzden de her zaman sürünerek gidin derler. Mesela bakın ben şu an oturuyorum ya, normalim, rahatım ama biraz yükseliyorum. Burada hava değişiyor. Hatta ayakta olduğumda başım bile dönebiliyor çünkü şurası sanırım duman. Biz göremiyoruz bunu. Of be, sıcak ya. İyi çıkartacağım. Abi bizi ısıt ya. Yanımda neler getirdim? Ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Abo, içten boru yanıyor. Sucuklu yumurta yapacağım şimdi. Kendime geleceğim. Sucuklarımızı doğradık ve şöyle bırakacağım şuraya. Şehir manzarası ufak da olsa gözüküyor burada. 4 adet yumurtam var. Bu da nasıl doğada hayatta kalmayız arkadaş. Her şeyimizi getirdik. Arkadaşlar bu sadece hayatta kalma. Biliyorsunuz bir önceki videolarımda neredeyse hiç bir şey getirmiyorum yanımda. Bunu da getirdim. Bunda dedim biraz keyif yapalım. Yağmurlu bir havadayız. Etrafımızda dere yok. Balık yakalayamayız. Bakın şu şömine bile aslında büyük bir olay başlı başına. Sadece şu üstleri kapatamamışım. Üstlerden duman alıyor. Yanlar harika gene. O da bacaya güvendim. Bakın. Baca da içeriden yandı. Boru kendini ele verdi artık. Şöyle yapalım ve alalım arkadaşlar. Günün ilk öğünü. Hani burada gece uyudur mu uyumaz mı bilmiyor. Eğer sabaha çıkamazsam bu videoyu atamamışım demektir. Ateşi söndürüp yatsam donarım. En kötü yere minimum şekilde yatacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tehlikeli ama gece bir şey olsa uyanırım ya. Çıkan dumanı görüyorsunuz değil mi? Vallahi o çadırın içine bir dolsa sabaha ozan kuşçu yok. Çok dikkatli olun arkadaşlar, siz de bakın hani böyle şeyler yapmayın. Ben en azından bilincindeyim. O yüzden önlemlerimi alacağım. Mantar yapacağım kendime. Oo. Beş tane mantarı koydum. Ateşimizi attık. Bir tuz getirmiştim ben. Tuzum olacaktı benim arkadaşlar. Mantarlarımız da o biçim. Biraz daha alttan vurdurayım. Şöyle kestiğimiz odunlardan atalım.
Ateşi yaktığımda şuradan sonra hava alamıyorum ya, nefes alamıyorum arkadaşlar. Şöyle yapmam lazım illa. Zaten kameradan da belli oluyordur dumanlar. Ama gidecek hiçbir yerim yok. Bu geceyi burada geçirmem lazım. Yemeğimiz var, suyumuz var, ateşimiz var. Hayatta kalabilecek her şeyimiz var. Ama düşman içeride arkadaşlar. Düşmanı dışarıdan aramamak lazım. Düşman içeride. Duman. Dikkat edeceğiz ya mecbur. Of. Şuna bir bakın ya. İnanılmaz iyi. Alalım abi. Bak. Bunun tadını bilenler kalp atsın. Çok iyi. Şunları dedikten sonra artık uyku moduna geçelim. Üstüm kurudu lan. Vallahi o kadar sıcak arkadaşlar. Şurası. O kadar yiyecek almışım. Mat almamışım. Tamam işte. Burada yatacağız arkadaşlar. Şunları da koyalım ki hazırda bulunsun. Arkadaşlar boru patlayacak yakında, yemin ederim. Ne oluyor? Ne oluyor? Adamı satıyor. Çok kötü. Hani duman oluyor ya arkadaşlar içerisi ve nefes alamıyoruz. Olabildiğince şöyle yere yaslanacağım. Ve dışarıdan hava geliyor, bakın dışarısı açık. Dışarıdan hava geliyor, yani burası ne kadar dolarsa dolsun ceyran yapacağı için öbür taraf da açık. Hava akımım olacak ve yerde olacak. O yüzden yerde şu şekilde, bu şekilde yatarım ben. Evet arkadaşlar, ben artık kaydı kapatıp yatacağım. Bir videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten ilk defa denediğim şöminemi nasıl buldunuz yorumlara yazın. Ben biraz eksiklerin olduğunu düşünüyorum şu duman konusunda. Onun haricinde güzel bir deneyim oldu benim için. Bunu da videoya dönüştürmek istedim açıkçası. Yağmurlu bir havada işte şömine yapıp aldığım muşambayla bir çadır oluşturup içinde kalacaktım. Tam anlamıyla başarılı olduğum söylenemez. Ama en azından günün sonunda kendimizi ısıtabildiğimiz, yağmurdan korunduğumuz bir barınağımız ve ateşimiz var arkadaşlar. Kış boyunca bu tarz videoların devamı gelecek. Tabii ki de daha profesyonel olacağız arkadaşlar. Bu videoyu atmaya da bilirdim ama her zaman en iyi şekilde başlayamazsınız hayatta. O yüzden böyle yavaş yavaş, mesela şu an böyle video oldu. İlerleyen zamanlarda nasıl bir video olacak çok merak ediyorum. Eğer siz de merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Ne tarz bir yerlerde kalalım yorumlara yazın. Karda hayatta kalma yapalım mı? Onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Kar yağışında, böyle yoğun kar yağışında. Ben burada olduğum sürece YouTube Türkiye'de sizlere güzel içerikler üretmeye devam edeceğim. Sizden de desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Sabaha çıkamazsam bu videoyu yayınlamamış olurum ama çıkmışsam bu videoyu izliyorsunuzdur. Hadi ben yatıyorum.